Orugyendo rw'okumanya projects ezi turutandikiire omuri tauni kanso ya Kyegegwa, ahi gavumenti kurabira omuri Uganda Dairy Corporation yaahundwize dayare aha sente biriyoni 1 na 2,000,000 emyaka 2 ehingwire, kwonka na hati egi terikukora kandi enyimaho haine n'owaabaire yaatandika kuriisizamu enkoko. Tutandika na dayare, nambe naizire omu gavumenti bakatugambira nti Dairy Corporation niyo yatwiire omugisa gw'okurepeyaringa dayare, up to now esente zikweyongeraho, nosanga harimu abantu abakuraramu, bombekere bakatugambira nti ekamaraho 408,000,000 baitu saaha zinu zikariire aho kandi abantu nka ba Kyegegwa nitufeerwa muno ahabw'ensonga nti twakubaire nitugikozesa nitutunga abantu bareetamu amata. Omu tauni ya Kyegegwa niho hamwe harimu ebyoma bibiri by'omwani, kimwe ekiri omu Rwera ekyamazireho 298,000,000 hamwe nana ekiri omuri Kako nakyo kyamazireho 298,000,000 kandi ebi bikombekwa ahansi y'enteekateeka eya SCDP. Ebiro nka bibiri enyima aho tukaba nitutesitinga twineho omwani ogu twareetsire, kyonka omwani gwakwatiramu hagati gwarema kurabamu kuturuka kuri, baitu ogwabandize gukaturuka gurungi muno, baitu agwayongeireho gukarema kurabamu. Nka Kyegegwa district saa zinu around town, nyowe hanu nimbaza nk'etawuni, obu okuba noyenda amata saa zinu nogasanga mu block ups, nogasanga mu fridge obutaito taito agatari ga murembe. Omu katare aka Kantente ak'ebitookye hariho akatare akayombekirwe 650,000,000 akati kakiine eki barikukoreramu hamwe nana ebizimbe bishatu ebyayombekirwe kuteera akahunga k'ebicoori, kwonka ebi biri kakye kushwekwa ekishaka ekitiiniise abatuura. Itwe nk'abataka ba Katente, enju zinu zibayombekere hanu ha Dolphin, enju ezo twari nitumanya nti Katente twajya kurakurana, twine amaju, amakooti, twine biki, twamanya twajya kufunamu Katente etunguke egye omu maisho, baitu saaha zinu titwine ebitugasiire, hanu nihararamu embeba, eminya n'ebintu ebindi. Kandi nabwo ahari tauni kanso za Kyegegwa hariho za lockup 24 ezayombekirwe aha sente ezirikwingana 900,000,000, kwonka ezi nazo zikarema kwigura kandi nazo zigwire omu kishaka. Honorable Nabanja niwe arikukora aha bintu eby'okukira. Kwonka itwe nk'abantu ababutoosha okumuhika kigumire, Sara twarabire omu iraka ry'ab'amahurire. Ahabw'okuba ebyombeko ebi bikatwara esente nyingi. Mbwenu aije atuyambe ebyombeko biigurwe bikore omurimo ogu akozire ki? Eki byayombekiirwe. Turi aha nikitusaasa, tihaine mwebembezi wa Kyegegwa orikubuuza arikumanya aha byombeko ebi ekirikubikwataho. Mbwenu aho twebuuza byo bikiiza bita? Nahabwekyo nituteera omuranga gavumenti Nabanja Honourable Prime Minister aije ayambe esente za gavumenti zireke kufa, zireke kugwa. Tugumiizemu twaza omu gomborora ya Kasule, okwo nabwe hariyo ekyoma ky'omwani kwonka nakyo kyaheza emyaka 3 kitarikukora kandi kikamaraho 268,000,000. Omu Kyakanosi twineyo tekiniko ei bayombekire kyonka terahwire, obwa hati yahisa emyaka 10 nitukireeba kiri ekyombeko kiri aho. Eki ekyombeko kuri kyahwire kikatandika kukora, abaana baitu bakaabaire batakushwerwa bakiri bato kubaruga omu mashomero, nangwa abakumara za P7 na senior 4 bakaabaire nibaija aha tekiniko ei eri omu Kyakanosi babaasa kushoma bamariira emishomo yaabo batunga skills ninga shi eby'emikono babaasa kubaasa kwekozesa. Omu gomborora ya Hapuyo oku hariyo ekizimbe ekyayombekirwe okutamu eitendekyero ry'emikono erya Muzizi Liberation Technical School emyaka 10 ehingwire, kwonka eki abakyombekire bakakinagaho hati kiri omu kishaka. John Kisoke Byamukama naagira ngu nk'abeebembezi baza kwegarukamu bareebe ngu ebintu ebi byatandika kukora. Ninsaba abeebembezi bagenzi bange kukwataniza hamwe nka bukiro nk'oku tukwataniza, tusobole kurora ngu projects zinu zahwerekerra, ministries na agencies abakuzimplementinga zihwe, abantu baitu basobole kugoborra kandi basobole kuba kurungi, bongezeho entaahya zaabo. Amakuru aga gashakwa Philip Murangira omuri Kyegegwa.